Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo agad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, Pitsa 16 na bulan sang Setyembre tuig 2020. Uy, isa kagatos kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman, 107 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020, saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal o bigay ni kag surgery department sa Silay Provincial Hospital ginlimitahan lamang sa pagbaton sang emergency admission bangod sa disinfection. CLMMRH may proposed budget nga 168 milyones sa tuig 2021 pero Congressman Greg Gataya ginaduso sa DOH nga pasakaan ini. 135 ka personnel sang NOCPO kalakip sa contact tracing team para sa COVID-19. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagapila si Presidente Rodrigo Duterte sa mga pribadong hospital sa Pungsod, taasan pa ang ila bed capacity para sa COVID-19 nga mga pasyente. Ginimo sang Presidente ang pahayag matapos nga makarecord kahapon sang mataas nga kadamuon sang napatay sa COVID-19 nga nagdangat sa 259. Suno sa Presidente, nagalaom siya makadugang sang COVID-19 beds ang mga bululngan ilabi pa ang padayon nagadamo nga COVID-19 nga kaso sa Pungsod, Pilipinas. Sa karon, required ang mga pribadong hospital nga ipain ang 20% sang ila bed capacity para sa COVID-19 nga pasyente samtang 30% naman sa publiko nga hospital. Kinahanglanon ini sa karon nga panahon ang iban nagkakapatay bangod hindi na magbaton ang mga hospital kay puno na ang iban, kulang doktor, kulang nurses. Amo ina ang pipila ka mga rason sa likod sini nga nag-apilang presidente dugangan ng bed capacity sa mga hospital para bisan paano ang mga pasyente nga biktima sa COVID-19 mabaton, ma-admit sa among hospital, malikawan ang dugang nga mga nagkalamatay, bangod, gotok na ang mga hospital, kag ang iban nga mga pasyente nga ginigo sa COVID-19, hindi na pagbatonon sang mga hospital. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44. Morning anay. Sa aton mga plantador, kamusta kamo sining panahon sang pandemic? Ang krisis hindi lamang sa Pungsod, Pilipinas, bilog ini nga kalibutan. Masyado kabudlay Bisan ang mga plantador, nagaantos subong, bangod pigado ang patubas. Ari ho, isa sa
Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52 na morning. Bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Maulu-ulano na panahon halin pagkahapon matulutugnaw ang kagahon. Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta mga merkado? Kamusta mga presyo? Anano na ang mga nagkalatabo kag sitwasyon sa Bacolod pagkatapos subong 53 minutos na nga natapos ang korpyo. Inatanan idulong sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, nagkaran-karan ng mga katapos ng Bureau of Fire Protection kagiban pa nga mga fire volunteer brigade sa pagtapnaman sang sunog sa area sang Libertad. Actually sa sulod mismo ini Action Fred sang merkado sang Libertad Krishna store, makita diri sa sulod sang annexed building sang Libertad Public Market after nga naglupok ang kontador kag diri Action Fed nag-umpisa ang sunog. Pero portion ng gilman Action Fed sang sini nga baligyaan ang amo ang nasunog. Ang sitwasyon sa may pinakadalom sini Action Fed baligyaan wala man diri abi sang sunog kundi sa babaw lang nga porsyon sang iya sini nga kontador nga ipilit ang babaw diri Action Fed na tawag man nila nga second floor lang bala nga ginaga-serve nga tulugan, istaka nabi sang ila sini nga mga baligya, no? And ikaduha na ning sunog, kundi kahapon may sunog man kahapon diri man sa Libertad Public Market sa may karnihan dampi, mga alas 3 antak na kahapon, may sunog man kahapon diri. Iniya sa may karnihan man dampi, sa may chorisohan, pero this time diri sa may groceryhan dampi Action Fred. No, din na dampi ning groceryhan. Hindi pala Action Fred sa may Libertad mismo, sa may dalan sang Libertad. So naagapan dayon sa aton mga bombero? Yes, Action Fred. Naagapan man dayon. In fact, ang pila ka mga nagabaligya diri una nagbubuk sang mga tubig para hindi maglapta ang kalayo, pero ang gilimo sa mga miyembro man sa Bureau of Fire Protection, of course, konman gilayon sa sini nga mga sang ila, of course, ang ila fire host para matapna lang ang ining kalayo. So kung lantawon ta at kamustahon ta ang area kagang diri kay ari mismo ang tag-iya, and at the same time ang mga kasapos ang Bureau of Fire Protection ang nagapatigayon man sang ila sining initial investigation. And ang sitwasyon diri Action Fed kay ang tutok diri sa
mga katapos ng Bureau of Fire Protection, hindi lang sa Baligya mismo kundi sa Babaw, Tampi. Si Manang anong pangalan ta gani? Nenpa, Pubayan. Hubayan, may N sa likod, punta. Oo. Hubayan, no? Imo ni Baligya nang? Oo, yung Ilang ka years ka na diga Baligya? 30, almost 30. Almost 30 years. Oo. Kasi yung kontador nga ina, at ang una, pero hindi ko na ginareklamo. Di hindi mas yung neighbor ko di naghahambal, kaya nakita yung nag-grab na mo. Di ka pila namon, ginpalantaw. O, inang hindi makatong siniko ka, hindi na nila ya kuno ya trabaho na daiyan na. Di, amo basing mali ko man, basi amo manadang post eh. Kaya ara na malapit ang kontador ang ni gani. Dahil ito pa sa kontador gidya. Oo, so umuni nadayonan yung CFP na. Oo. So bali niya, makitan din rin kontador mo nang sa may babaw ni Dampi. Ari kita mo ari. Babaw niya sa control mo na? Ang mo ka may second sa. Okay. Niya yung subabaw mo na may stock niya? Oh, may stock na daw. Ano may stock mo na? Nang ano gani pagtawag. Mga kapti. Action Alvin. Oo, ano sa? Yes, action plan. Ang importante amo ni. Sining sa siniko wala sa obligasyon da. Sino karon obligasyon dira? Ma'am, kasi sino may obligasyon dire ma'am? Kaya hambal sa Sineco, why sila obligasyon? Ako kuno nga neighbor eh. Ikaw na obligasyon. Na mapakayo? Hindi ang merkado, ano? Hindi wala na nalabot yung merkado niya. So bali, ang hambal sa Sineco, ikaw may obligasyon. Oo. Kay gwa hindi na nila kuno trabaho ng Sineco no lupot no. Di man kuno nila trabaho sa Sineco Action Fred, ang bali. Mugali. Hindi trabaho sa siniko. Ang butsulosyon pa kayo niya tagiya sa store? Oo. Amo na. Ay, ano nga klase sang mga buhi ni? Ikaw mapakayo sini? Siguro hindi ko na ipagaloy kung tawagan mo dahil nila sila nga hindi Manila kuno trabaho na. Action Fred? Ang kuryente hindi la trabaho. Sino karon trabaho na da? Ang syudad sa Bacolod? Abi, konta na karon nga syudad sa Bacolod kung yan yung trabaho. Yes, sir. Do ka budlay magamunang katudloan ay wala ilabot ang siniko pro kuryente ginabalanta. Correct action na Fred, no? Kuryente ang ginahambalanta ti ang eksperto diri ang Sineco pero suno kag aligasyon ni Ma'am Nimpa Hubayan ang siya kun ginatudlo pagka ginanawag siya hambal sa Sineco hindi na nila obligasyon kundi ang nagapanag-iya ukod ang naga-tiner sa sining store action Fred, no? Ma'am, ang dalom sini wala man problema, no? Way nasunog ang dalom sa mga Baligya mo, okay? Wala gid man. Why, no? Ano ding lang man, no? Ano ni nga mga imo ni nga Baligya ni sa babaw ni imo nga ginatiniran sa babaw ni ano ni siya kahoy lang ita na. Oo, may Kahoy may lubot lang ni siya action Fred, may lang kay portion lang gid lamang diri action Fred amo na ang nasunog. Ma'am, galing ka delikado, talagang nasunog, galing ka delikado, simple market mo. Oo. May lang kay may ginaglapta ka na. Kahapon may sunog man din. Oo, the wiring man to. Wiring man po. Pati ko, So ikaduhaning imo problema wiring man. Nag-istorya pa gani kami kahapon, kurbaan po siguro. So, matangan ko daw nagpunig sa akin. Nimpa, no? Pila na gadi edad ta, ma'am? 67. Si Nimpa Hubayan, action Fred, no? Okay na. 67 years old. Kahapon to, sunog kay Ma'am Nimpa, ti kayo going pa man investigation, ikaduha na ning hugna sang sunog kahapon, mga alas 3 pasado, tuhaw ang sunog sa may turistuhan. And isa dito man sa ginalantawag action Fred, ang kuryente. Same sa natabo sini nga kaagahon kuryente sa gihapon ang isa sa ginalantaw pero anyway action Fred tingubon ta ni kay sa investigation sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection in relation diri sumog na tabo sini nga kaagahon may man dapat kabalakan kay halos kontrolado na action Fred ang ining sunog na tabo sini nga aga. So far, amani ang observation sa patrol kag ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Co. Direkta sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01. Wala iya labot kuno ang siniko. Abi ko magkalaurot sunog ang libertad, wala labot ang siniko. May labot sa kumunukot siya, pero kung may disgrasya, wala siya labot. Sino ang responsable sini? Ang syudad sa Bacolod, niingahin siya sa syudad sa Bacolod ang dapat magulag. Agod nga maibitar naton, malikawan naton ang tagsubong sini nga mga insidente pareho sang sunog. Delikado ini. Di ko karon kung magkalaurot sunog da ang libertad, okay malang. Ang siniko lagi labot ba ano nga natabo ini? Iklaruhon tani kay kabudlay sini nga sitwasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01 na. Padayon na, importante inistanan. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa life las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure.
mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang Philippine Standard Time, las 5:08 na. Diri kita. Balita naton sa Kapitolyo, obigay ni kag Surgery Department sa Silay Provincial Hospital, ginlimitahan lamang sa pagbaton sang emergency admission bangod sa disinfection. Balita Kapitolyo. Detalye ni Oponti Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Umpisa kagabi ginamando sang tagdumalahan sang Teresita L. Halandone Provincial Hospital nga magabaton lamang sila sang emergency admissions sa departments sang OB-GYN kag surgery bangod sa ginpatigayon nga disinfection sa mga lugar kag risk assessment sa mga staff facility bangod sa pagpositibo sang pila sa mga ini sa COVID-19 kag pati ng pila sa mga pasyente kagin tatap sa among bulungan sa anunsyo sang hospital. Kagin paagi man sa Facebook page sang Provincial Government of Negros Occidental, wala man gin napalayag kung saan-o magabalik sa normal ang operation sa among bulungan. Kagin siling kabahin lamang ini sa precautionary measures para mapunggan ang pagdamo sang COVID positive kag malikawan nga mabutang sa dugang peligro ang mga staff kag pasyente sang amo nga bulungan. Ang Teresita L. Halandone Provincial Hospital among ginakabig pinakadako nga hospital sang gobyerno nga makaakomodar sang manabod-abong pasyente labi na subong pandemya sang COVID-19. Ang kaakson gikan sa Kapitolyo, Action Marlon Hinubia, una sa balito na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:10. Dugangan ta mga balita ka mga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
nga namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Morning. Matugnaw ang kagahon, kapi-kapi na kamo. Dr.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na morning anay sa aton mga mangunguma. Kamusta sa panahon sang pandemic, krisis pangkalibutanon, kabudlay. Labi na gid kung wala kamo sinuptan, kag sa mga mangunguma nga naka-eksperyensya sang manubo nga patubas. Ari ho, isa sang aton Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Now, aprobado na kahapon ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang Task Force PhilHealth pasakaan kaso ang mga opisyal sang ahensya sa paglapas sang Anti-Graft and Corrupt Practices kag revised Penal Code. Mayo man niya. Dalasa ang pagpasaka kaso sa presidente sang PhilHealth Ricardo Morales bisan nga nag-resign na kinanan pasakaan kaso ang iya sini nga mga opisyal, mga senior vice president, officer in charge, senior vice president kag madamo pa. Dapat nga mga tubang kaso girekomendar sang task force kay Presidente Duterte nga ipahanumdom lang. Wala yaging pasakaan kaso, ipahinumdom lang kay Health Secretary Francisco Duque nga dapat aksyonan niya ini nagakatabo sa sulod sang PhilHealth. Kay kadamo sa mga sektor nga nagasiling nga dapat dalasaon command responsibility si Secretary sang ikaayong lawas Francisco Duque. Galing kay ang nagadipinsa kay Duque mismo gid si Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman
at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Ariho, mayong panugyan. Kung may mahikapan ikaw nga nagabukol sa lawas, kinanglan abyan, pakupuson mo ina, tunawon mo ina. Hindi pagpadugaya, basi mangin malignan pa. Labi na gid kun goiter, bukol sa baga, tumor, kag iban pa. Nadiskubrihan nga number 1 karon nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa kalawasan, amo ang Santon Plus Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658, kita jackpot 49 milyones 500 mil. Kombinasyon in any order 21, 2, 10, 38, 14, 19. Resulta sang 658, 21, 2, 10, 38, 14 kag 19. Sa ilo kita 649 ang jackpot 63 milyones 217 mil 395. Kombinasyon in any order 45, 12, 10, 30, 49, 37. Resulta sang 649, 45, 12, 10, 30, 49 kag 37. Sa ilo kita 642 ang jackpot
8,597,525. Wow, may isa nga nagdaog, may isa nga nangin milyonaryo. Resulta basi kamo ang nagdaog 18, 25, 10, 28, 22, 27. Resulta sang 6 por 2, 18, 25, 10, 28, 22, kag 27. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33. This time check is brought to you by Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Dire kita. Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital may proposed budget nga 168 milyones sa 2021. Pero Congressman Greg Gasataya nagaduso sa DOH nga pasakaan ini. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayog Action Fred, ginaduso ni Bacolod Congressman Greg Gasataya nga pasakaan ang proposed budget sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa 2021. Ang nasambit nga hospital ang mayara sang proposed 168 million pesos para sa 2021. Mas mataas ini ikumparar sa 89 million pesos nga ila pondo subong nga 2020. Gate pahayag ni Gasataya, Vice Chair sa Committee on Finance and Appropriations, nagpangabay ini sa Department of Health pagi kay DOH Undersecretary Mario Villaverde nga kung mahimo mapasakaan ang proposed budget sa hospital. Sa masunod nga tuig bangod ang among hospital ang nagakinahanglan sang 600 million pesos para sa operasyon sa kada tuig. Ginpalambot man ni Gasataya kay Villaverde nga ikonsiderar sa ila sini computation ang karon nga sitwasyon. Bangod ang CLMMRH ang pinakadakong hospital sa Bacolod nga ginadalaan sa mga severe COVID-19 cases. Para kay Gasataya Action Fred, apisar nga mayara sang increase sa proposed budget suno sa iya insignificant ini, ilabi na nga mayara sang hagna nga iya gin-author nga nagapasaka sang bed capacity sa hospital humalin sa 400 pakadto sa 1,000. May actually increase but for me hindi correspond sa needs ng Corazon Locsin. No, kiti ang Corazon Locsin Subong is a government referral hospital for COVID. So nagsuggest ko sa ila, nagsiling ko, in your computation, please consider the present situation. Nabatian si Bacolod Congressman Greg Gasataya. Sa mga kaaksyon naton, gina-recommenda ang San
Basta Kape, mag-live nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa Balita Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Babakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat gid sa pagserbisyo
Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
47 na diri kita. 135 ka personel sang Nokbo kalakip sa contact tracing team para sa COVID-19. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May ag-aksyon na Fred ang Negros Occidental Provincial Police Office may ara karon sang 135 tanan ka mga contact tracers. Ini sila Action Fred nagabulig sa aton sa Department of Health sa pagpangita sa mga tawong ini sila may ara sang close contact sa mga nagpositive sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod diri kay Lieutenant Wilma Silva, ang deputy spokesperson sang NOCPO, nga pila ka mga police stations diri sa probinsya kada banwa kag syudad ang ginkuhaan gid sa nasambit iya nga mga personalidad agod nga makabulig sa pag-amat-amat contain sining nasambit iya nga si COVID-19 Action Fred. Sir, we have 135, sir. Yes, that is the whole sir, Negros Occidental. Ang naging major personnel is 135. Madamdaman Action Fred nga ang NOCPO may araman sang masobra 40 ka mga kapulisan pero ini sila mga nurse ini Action na Fred ang ginutilized man ni agod sa pagbulig sining COVID-19 ang iban ginpang assignment gani ini sa healing center sa probinsya sang Negros Occidental. Inang balita ini sa Action Brian Morden naga-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:49. Mga blatter entry pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital,
at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Evergreen Herbal Capsule. Mayo ini ay 5 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang atod kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 84 tanan ang mga violators diri sa syudad sang Bacolod. Actually, Action Fred, utay lang gid ang violators sa curfew, inabangod sa ulan man kagabi, pero ang may pinakamadamo nga violators ang daytime violators. 14 gid lamang ang curfew violators while 69 ang daytime violators. Station number 10 gani ang ila sining curfew, pero 21 ang nagkaladakpan nga wala sang face mask, wala nag-observe sang social distancing, plus wala man nakadala sang ila sining home quarantine pass. Ang may curfew violators nga nagkaladakpan gid lamang amo ang police station number 7 nga may 11, 8 isa, ang police station number 9 duha, while ang the rest of it, Action Fred, especially ang station number 4, station number 6, kag station number 10, hindi sila may ara daytime violators nga the same sa gihapon, Action Fred, nga wala dala o wala nalipatan ang pagdala sa nga ila sini nga home quarantine pass. May araman, wala sang face mask kag wala nag-observe sang social distancing. Balita report sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Mighty Sea Patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Live. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 1. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon John Diaz kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,